Компани Ремдизель-ы минӕвӕрттӕ Татарстанӕй ссыдысты Дзӕуджыхъӕумӕ. Ӕркастысты завод Бином-ы фӕзуӕттӕм. Инвестортӕ фӕнд кӕнынц Цӕгат Ирыстоны лӕггӕдты центр байгом кӕнын. Цалцӕг дзы кӕндзысты саст ӕмӕ хӕлд КАМАЗтӕ. Ремдизель у хӕдтулгӕтӕм техникон ӕгъдауӕй кӕм кӕсынц, сӕрмагонд ахӕм куыстуат. Республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министр Хайдарбек Бутовы ныхӕстӕм гӕсгӕ, проект ӕххӕст кӕныныл дзурын нырма раджы у. Арӕзтады министрады минӕвӕрттӕ уал раздӕр хъуамӕ бӕстыхӕйттӕн скӕной иртӕстытӕ. Уый фӕстӕ ӕмгуыстады фарстатыл бӕстондӕр ӕрдзурдзысты. Инвестортӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сӕ фӕндид Дзӕуджыхъӕуы КАМАЗтӕ цалцӕггӕнӕн куыстуат байгом кӕнын. Географион ӕгъдауӕй бынат тынг хорз у. Нӕ республикӕйы экономикӕйӕн та уый уыдзӕн пайда.